Hannde kon to fuɗɗoɗen. الوارثات. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray eɗen anndi ɗen fuɗɗino fii ndondi ndin. En janngino الوارثون من الرجال, ronayɓe ɓen ka worɓe. Hannde ko الوارثات من النساء, ko ronayɓe ɓen ka sonnaaɓe. Woni الضابط الخامس, dottande jowaɓiire nden, الوارثات ko ronooɓe ɓen, من النساء, immorde ka sonnaaɓe, سبع ko ɓe njeeɗiɗo. Ko njeeɗiɗo woni ronayɓe ka sonnaaɓe. Ɓe wi'i aranon البنت ko ɓiɗɗo mayɗo on. Ɓiɗɗo mayɗo jiwo. Ɓiɗɗo debbo, bi maana si neɗɗo maayi no acci ɓiɗɗo mum sonnaajo, on sonnaajo ronay mo. Sabu no Joomi men o wi'i, فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. Si tawi woni ko sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, haray ɓe mari tataɓe ɗiɗi. Si tawi ko sonnaajo gooto, himo mari feccere, ɗo holli sonnaajo on, بنص القرآن, haray sonnaajo on o ronay. Ɓe wi'i بنت الابن, ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo maa gorko. Bi maana si goɗɗo maayi, himo marnoo ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko no mari ɓiɗɗo debbo, on ɓiɗɗo debbo ronay soro mum. بنت الابن. En faami? Ɓiɗɗo jiwo, ɓiɗɗo maa gorko, ronete. Waɗi non Ibn Mundir o wi'i, وأجمعوا على أن بني الابن وبنات الابن يقومون مقام البنين والبنات، ذكورهم كذكورهم، وإناثهم كإناثهم، إذا لم يكن للميت ولد للصلبة، ما لصلبه. Ɓe wi'i fottanaama wondema ɓiɗɗo ɓiɗɗo mayɗo on gorko, maa jiwo jiwɓe ɓiɗɗo mayɗo on gorko, ɓen ɓe daroto nokku ka ɓiɓɓe makko worɓe darotonoo. Jiwɓe ɓen daroto, kamɓe kadi ka ɓee ɗoo darotonoo ɗon, foti ko worɓe, foti ko sonnaaɓe. Si tawii wonii mayɗo on accaa ɓiɗɗo mum hara ko iwɗo ka keeci mum tigi. Waɗi ɓee ɗaa ko ɓe remplaçant. Si tawii baaben maɓɓe no wuuri, ɓe rontataa e ben maɓɓe. Hay gooto rontataa e ben mum. O anndi baaba, tellement ko mari doole e ɓiɗɗo kon. Ko ɗum waɗi geɓal yewte ɓe na kono e paykun mon ko aya baaba kon to geɓal an ngal a faamaali. Hay joomi men waawɗo senndude on senndaali hawtindirma e ben ma. Ben ma ko anndirte no mari ɓiɗɗo, ko ka geɓal makko ngal ɗuuɗata ɗon. Kono naa haa wi'e a ɓiɗɗo ɓen ka yoyndo ɗum ɗa. O rontataa. Ko si woni ben ma alaa, ara non lontoɗaa ka ben ma wonnoo ɗon. En faamude? Aywa. وإن نزل أبوها, hay si baaba en o jiwo ɗo woɗɗike. Si woni goɗɗo maayi, no acci ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko no acci ɓiɗɗo gorko. On ɗon kan no acci ɓiɗɗo gorko. On ɗon kan no acci ɓiɗɗo gorko. On ɗon kan no acci ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko ɗon no jibinoy jiwo. On jiwo ɗon rona si ɓee ɗoo fow alaa. Wa in nazala. Hay si jippoyke. En faami ɗoo? Waɗi dambe ɗen no jokkondiri. Maadaama ko worɓe ɓen ƴiiƴan ɗan ko goota. Jooni tun ko gorko. Ko woni debbo lomboto tun ƴiiƴan ɗan fuɗɗoo selude. Waɗi on ɗon ko jibinoy woo wontaa ka ƴiiƴan ɗan. Ko kanko woni muntaha. Ko ɗum waɗi si ɓeni, wa in nazala abuha. Hay si baaben makko jippoy. Maadaama ko baaba woni jippaade, baaba on, baaba on, haa si ko on jibinoy debbo, haa jooni ko ka dambe woni. Kono ka on jiwo ɗon jibinoy woo yalti. En faami? E no jeyaa e mun ronayɓe ɓen ka sonnaaɓe al ummu. Neene ronay. Neeneejo ronay ɓiɗɗo mun. Andi kala ka inna ummu. E andi na moodi makko ronta ka. Ɗo kala ka wi'a ummu ko ɓiɗɗo makko maayi. Si na ɗum ko honno wi'irte neeneejo? E faami? Ko ɓiɗɗo makko, o ronay ɓiɗɗo makko. Joom men o wi'i, "Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Fa in lam yakun lahu waladu wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth. Wa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudus." Ay ɗum ɗo fof ummu, ummu, ummu on heɓi ɗo geɓe kala ngal arda neene no mari ɗon geɓe. Neene ronay ɓiɗɗo mum. En faami? Al ukhtu mutlaqan. Bandiraawo debbo ronay bandan mum. Ok, al jaddatu pati. Pati mutlaqan ronay. Al jaddatu pati on ti ronay mo. Si nama mutlaq, ko pati hawta ɗum, pati ka neene ma, neene neene ma, ma neene baabe ma, ɗum woni mutlaq. Ɓee ɗoo ɓe ronay. Ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe woni, kamɓe on ɓe ronay. Waɗi non ko ɓe daroto ko nokku ka neene on darotonoo. En faami? Aljaddatu ɓe Ibn Munzir o wi'i, wa ajma'u fotta, ɓe fottani, ala anna lil jaddati, no waɗani pati asudus, tataɓa, jeegaɓal. Idha lam takun lil mayyit um. Si neene makko alaa neene, pati makko wonta e neene makko. Waɗi non si neene makko kadi maayi, ko hombo dankoto boobo on? Haray ko on to duwa naɓeede, ko on to o nannditi si ko ka neene makko, ka pati makko. E wiyete si innama mutlaq, ko no woniri wo, yo on tun ko pati ma, pati ma no woniri wo. E al ukhtu mutlaqan. Bandiraawo debbo no woniri wo. E anndi mutlaq ko ɓe tato ka. Ko hawtaaɗo neene e baaba, ko o ɓuri marde doole. E hawtaaɗo baaba tun, e hawtaaɗo neene mo hawtaaka baaba. Ko ɓe tato woni ɗo ka. Oo ɗoo o ronay. Waɗi non joom men o wi'i, ɓe wi'i, sawa'un kanat li abawayni aw lil abi aw lil um. O wi'i soti ko mo hawti neene e baaba, ma mo hawti baaba tun, ma mo hawti neene. Ala kulli halin o ronay mo. Waɗi non dalil on, qawluhu ta'ala, yastaftunaka, qulillahu yuftikum fil kalala. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Joom men wi'i ɓe lanndo ma, ka lannoode surat Nisa, o wi'i ɓe lanndo ma, wi'i ɓe, Allah humpita en fii ndondi huuɓital ndi, alkalala. Si woni son neɗɗo maayi, o alaa ɓiɗɗo gorko, o alaa ɓiɗɗo mo ɓiɗɗo makko gorko acci, o alaa ronoowo mo few, o alaa neene, yaani o alaa ɗum ɗo, ɓe ronayɓe mo ɗo. Himo mari non bandiraawo debbo, haray bandiraawo debbo on ko feccere jawdi makko ndin hendoto. Falaha nisfu ma tarak. Ari kadi e nokku goo kadi hollugol, o anndi ɗon ko hawtaaɗo neene e baaba. Ari ton hawtaaɗo neene tun mo hawtaaka baaba. O wi'i, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, falikulli wahidin minhuma sudusu, fa in kanu akthara min dhalik, fahum shuraka fi thuluth. Ɗo ko hawtaaɗo neene mo hawtaaka baaba. Joom men wi'i si tawii ko gorko maa sonnaajo roneteeɗo ndondi huuɓital, o alaa ɓiɗɗo no wiiruɗen ɗaa non, ɓee ɗaa fow o accaali ɓe. Himo mari non bandiraawo mo hawti neene e baaba. Maa mo acci musiɗɗo gorko mo hawti, yaani mo hawti baaba tun. Yani neene tun, o hawta e makko neene, yani o hawta e makko baaba, o hawta e makko. Bi maana ko hawti wo ko neene on, ko nokku goo woni baaba en makko. Maa banndiraawo, haray ɗoo gooto kala e maɓɓe no mari jeegaɓal. Si ɓe ɓuri non ɗiɗo, ko gila tato nawri dow, haray ɗoo ko jawdi ndin feccete pecce tati fotayɗe, ɓen ɗoo feccere ɓe senda e nden feccere ɗon. Ɗoo holli kadi hawtaaɗo neene tun no rona goɗɗo. Ɓe wi'i no jeyaa kadi e ronooɓe ɓen azzawjatu, sonnaajo on ronay moodi mum. Sonnaajo ronay moodi mum. Jooni men wi'i, "Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum." Jooni men wi'i hiɓe mari nayaɓal e jawdi ko accuɗon kon. Si tawii wonii onon baabaaɓe ɓen on accaa ɓiɗɗo. Si tawii ɗon acci ɓiɗɗo, haray ko jeetataɓal ɓe mari. Bi nassil Qur'an, ɓee ɗoo kan no mari geɓal. Ɓee ɗoo kadi ɓe ronay. En faami? No jeyaa e ronooɓe ɓen, al mu'tiqa, rinɗinɗo, sonnaajo rinɗinɗo jiyaaɗo. Si sonnaajo rinɗinii jiyaaɗo, jiyaaɗo on alaa ronooɓe, sonnaajo ronan. Waɗi ko neene haray konti, ko konti neene makko. En faami? Ko ɗoo ɗe lanni fii ronooɓe ɓen ka sonnaaɓe. Jooni en anndi ronooɓe ɓen ka worɓe ko 10, ka ɓe mooɓindiri ɗon. Ka sonnaaɓe ko njeeɗiɗo. Si en waɗi tafsil ɓe fof ko ɓe 25 hawrata. Si tawi ko ka waɗaa ɗo mujmal ɗo, haray ko ɓe 17 fof fof. Ko ɓee ɗon ti anndata. On tuma so anndi ɓee ɗo annda ko ɓe inte ashabul furud, waɗanaaɓe farillaaji ɓen, o annda ko ɓe inte al asaba, waɗayɓe, bi maana ɓirtayɓe ɓen. En attay ɗo kan feƴƴen. Atten. Aw, Allahu ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الضابط الخامس. Dottande jowaɓiire nden, الوارثات, ronooɓe ɓen, من النساء, ka sonnaaɓe, سبع, ko ɓe njeeɗo. البنت, ko jiwo mayɗo on, بنت الابن, jiwo ɓiɗɗo mayɗo on gorko, وإن نزل, hay si jippoyke, أبوها, baaba o jiwo ɗo. الأم, yumma mayɗo on ronay mo. الجدة, pati mayɗo on ronay mo مطلقا, no pati o woniri wo. الأخت, bandiraawo makko sonnaajo ronay mo مطلقا, non ti woniri wo. الزوجة, ɓeyngu makko ronay mo. المعتقة, sonnaajo rinɗinɗo goɗɗo, o ronay e mo rinɗini on. والله تعالى أعلم. Nde araali. Mi yaali dow defte ɗen. Ndaare konto on ɗen hannde. وسترى. Nde ɗo deftere. Nde ɗo deftere nooni ɓaawo. Ok. Neyi. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Araya jooni eɗen janngude fii o sahaabaajo tedduɗo wi'eteeɗo Nu'aym bin Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu. Hara en janngiino fii Nu'aym bin Mas'udin, nde ɓe wi'ino Nu'aym bin Mas'udin nde waalino, o ronki ɗaanaade, o miijitii haa wonkii makko kin lanndii mo lannde, nde tawata kala neɗɗo marɗo hakkil si lannditike ɗen hoore makko, o wonay moƴƴuɗo sabu ɗen. On tuma o immii, o moltii, o iwi ka yimɓe makko Ghatafan ɓen, ka ɓe kampi ɗon, o soro soronni, o yahi ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, o naati Islaam. O humpiti ɓe fii o naati Islaam. O inni Nelaaɗo no yo yamir mo ko o waɗa. Nelaaɗo maaki, ko a gooto jeyaaɗo e amen, hay gooto anndaali tawa naati Islaam, yaa Nu'aym. Yaw ndaaraa ko waawɗaa waɗde woo waɗa, lo'in tun ayɓe ɓen e hoore amen. Ko waɗi non mi haalane non kadi, innal harba khud'a, hare ko jamfa. Anndi ko ɗum karamokooɓe adab ɓe wi'ay, "Al-labibu bil isharati yafhamu." Marɗo hakkil tun sa sappanike mo faamay. Waɗi ɓe haalanii mo jooni yo yahu o hoɗa ɓe, o ɗayna ɓe, o wooda dow ka o rewi haa ɓe lo'a. Ɓe haalnii mo. Nu'aymu wi'i Nelaaɗo, on aray yi'ugol ko weltini on, insha Allah. Ɓe maaki, mada Nu'aym bun Mas'udin min tawwihi. Nu'aym bun Mas'udin immi o yahi ɗon e ɗon, tawwi ko mubashara. Ɗon alaa nennitagol ɗon e ɗon. Ila Bani Qurayza. O yahi direct ka Bani Qurayza. Wa kana lahum, o laatanino ɓen ɗon min qablu ko atti sahiban ko wondiɗɗo. Wa nadiman ko o wondiɗɗo kadi. Sahibu huwa nadim, nadim huwa sahibu, huwa rafiq. Nadim. Wa qala lahum, o wi'ani ɓe, ya Bani Qurayza, kono Bani Qurayza. Laqad araftum, hiɗon anndi, wuddi giggol an ngol lakum wonande on. Wa sidqi, e goongugol an ngol, fi nusikum, e laaɓangol no reedu. Fa qaalu, ɓe wi'i, na'am. Fama anta indana bi muttahim. Wallahi, hay min meeɗaa ma tuumirde ko wonaa goonga. Nu'aym, wallahi, sa wowli meɗen anndi ko goonga. On anndi ko ɓe ɓurnoo ɓittinde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Waɗi non ɓee ɗoo no nder Madiina. Ɓee a heddiiɓe ɓen fow ko habba. Ko est-ce que goɗɗo waaway diwde foosengo? Ɓee ɗoo non ko nder gaa woni. Ko non kan kadi o waɗi. Ko o yahi taw fuɗɗori ka fuɗɗortee ɗon. Mo soppa e lekki njani ko kusugol tose koy koy fuɗɗorta. Ka soppa njani ngi o fuɗɗora non tose koy koy. O tarday. O yahi taw o naata taw ɓe nder ɗon, taw o bonnata programme maɓɓe on, taw so o yaltana ɓe ɓaawo. O ari o wi'i ɓe, ɗon anndi ko mi yiɗi on kon ka? Ɓe ni wallahi. A ƴettayno piiji naji dara ɗo jonna men. Meɗa anndi ko a neldoowo men. Ɗo anndi kay si mi laaɓani reedu aray ko goonga ka? Ɓe wi'i hii. Awa ella waɗi. Ɓen ni men meeɗaama jarriborde ɗaynugol men Nu'aym. Fa qaala, Nu'aymu wi'i, inna Qurayshan, no Quraysh, wa Ghatafan, e Ghatafan yimɓe an ɓen, lahum, no woodani ɓe fi hadhil harb, e nde hare ɗo nde rentuɗen ɗo, sha'nun fiyaake, ghayru sha'nikum, mo wonaa fiyaake mon. On ukkike ɗo ka on ƴoƴana. Ɓe programme maɓɓe nde hare ko feere. Onon ko feere. Wonaa programme gooto jogiɗon dey. Fa qaalu, ɓe wi'a kayf. Kono ɗum woniri. Men fow ko yo Mammadu low. Men fow amen ko fii yo diina yanu. On faamaali. Fa kayf. Ko ɗum waɗi sa yewti goɗɗo o lanndetaake ma on paaka ko wowlata kon, haray hay sa yewtaali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no daanoo ko ɓe anndiranoo, no ɓe janniraynoo non, ɓe lanndotono, hara fow no humpaa lanndal ngal, fii yo yimɓe ɓen wattan hakkil. Ɗum waɗi haa hannde ɓe maakanaali goɗɗo, so yi hadith no winndaa defte defte, ko nde wootere ɓe maaki ɗum, ko ɓay hari no haalanaaɓe ɓen no wattaniili ka. On anndi non ko waɗi haa haalanaaɓe ɓe wattaniili, ko wonɓe yewtude on anndi ka rewri haa ɓe wattaniili ka. Waɗi Nelaaɗo ɓe lanndotono ko ɓeya annda. Ɓe, "Atadruna man hadha?" Ɗon anndi ko nde kaari? Hay wedditiiɓe men, mi annda. Kamɓe tigi ɓe lanndito, ɓe watta jaabaade ko wonaa, haray ɓe humpa Nelaaɗo yewtuɓe, Nelaaɗo wi'a ɓe ko huunde kaari. O wi'i ɗo ɓee ɗoo kadi humpaama ɓay ɓe ni ko honno ɗum woniri. An ɗo ɓe humpitoto ka. Ɓe wattani yil, sina nen, haa jango alay ko wolta. Fa qala, wi, antum onon hadal baladu, ndi ɗo leydi ɗo, baladukum ko leydi mon. Madina ko ɗo jeeɗo. Wa fihi, no e ndi leydi ɗo, amwalukum, jawle mon ɗe. Wa abna'ukum, e ɓiɓɓe mon ɓen. Wa nisa'ukum, e sonnaaɓe mon ɓen. Wa laysa bi wus'ikum, laatanaaki on yaajeende mon nden, an tahjuruhu, nde feroton Madina ila ghayri, yahon e saare goo. Ɗo, ɗo nangi ɓe few. O wi ndi leydi ko ɗo jeeɗo. Ko ɗo jawle mon fow woni. Ɓiɓɓe mon fow no ɗo, sonnaaɓe mon no ɗo. Hiɗon anndi on alaa feere nde iwon ɗo dogon accon ɗum ɗo yahon nokku goo. Ayo, faalaa ma ɗan nde ɓe qaddima anndintingol ɓe tawɗi ɓe hatonjini ɗin tawi so naatana ɓe programme o. O inni amma Qurayshun wa Ghatafan. Amma Quraysh wa Ghatafan ɓee ɗo. Fa baladuhum, leydi maɓɓe ndin. Wa amwaluhum, e jawle maɓɓe ɗen. Wa abna'uhum, e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa nisa'uhum, e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, fi ghayri hadhal baladi, wanaa ka leydi ɗoo woni. Ɓeya ko Najid no woɗɗi ɗoo. Ɓeya ko Makka no woɗɗi ɗoo. Wanaa on programme gooto goy. Onon no alaa ka yahu. Kamɓe non ɓe ari ɓe memminani on gore ɓe yahi. Anndi ko ɗum ɗo Afrik ronki joƴande haa jooni. Portooɓe ɓen iway ton ara, kampa e pays takko goo ɗo, frontière pays mo ɓe haɓata on. Ɓe fella ka maɓɓe, ɓe ekkita ɓe gere, ɓe acca ɗon arme. On tuma piire seeɗa, ɓe accita on ɗo e ɗum on, on tuma wi'on hiɗon wallitiiɓe contre mi anndaa honɗum e honɗum. Ɓen mo ɓe haɓana, ɓe a yulta iwa ka leydi to ara naatira ka mon kadi haɓa on ɗon. Parce que ko gaño créé ɗum. Kala maranɗo ma gaño ma, haray ko gaño ma. Ayi, ɓe ara ɓe créana en ɗum. Ko ɗum ɓe inni ɓe wi'etooɓe ari memminangol on gere ɗo. Wa qad jaa'u, ɓe arani li harbi Muhammadin, fii haɓugol Muhammad. Wa da'awkum, ɓe noddi on li naqdi ahdi, fii firtugol aadi makko ndi. Wa munasaratihim alayhi, e wallindirgol mon e maɓɓe e dow makko. Fa ajabtumuhum, on nootike ɓe. O waɗi ella. O waɗi ella, on jaabinii ɓe ɗum. Fa in asabu najahan, si tawi ɓe heɓii ɗon daɗal, fi qitali, haɓugol mo, igtanamuhu, on alɗiray ɗum, on aray ɗum moƴƴi. Maa ɗum kamɓe, ɓe honoray ɗum. Wa in akhfaqu, si tawii ɓe yanii, ɓe woopii, ɓe heɓaali ɗum few, fi qahri, e foolugol mo, aadu, ɓe ruttoto ila biladin, ka leydi maɓɓe, aminina, hara ko ɓe hoolii. Ɓe alaa problème. Ɓe accay on ɗon non gere mon, ɓe hawtira Najid. Anndi o alaa tawde kanko, parce que kanko woni hawta ɓe Najid ɓen. Ɓen hawta Najid, ɓe hawtira on to Makka. On tuma non e Muhammadu ukkoniro. On jaja? Eh? Wa tarakukum, ɓe acca on lahu wonande mo. Ɓe accana on mo ɗo. Fa yantaqimu minkum, o letta on sharra intiqamin, ko ɓuri sattude e lette. Hiɓe anndi non lettegol. Waɗi Banu Nadir ɓe men min ɓe gere ɓe, ɓe anndi ko ɓe lettanoo ko. Ɓe lettano lette hulɓiniiɗe. Waɗi non hari julɓe ɓen anndiraaka bonnugol suudu. Julɓe ɓen anndiraaka soppugol leggal ñaameteengal. E faami? Jooni non, sabu huuɓugol non Banu Nadir, nden ñande ɓe ñortayno cuuɗi ɗin. Ɓe soppa tamarooje ɗen, ɓe liɓa. Tawi nden ñande hulɓinike. Ɓeya huli haa feƴƴiti, ko honɗum naadi julɓe haa yo ɓe bonnu ɗum, hari ɓe anndiraaka soppugol leggal ñaameteengal. Ɓeya non no anndi yiyanii ɗum yiitere mum ko ɓe gerdaa ɗum. Oya wi'i non on anndi so acciti on e maɓɓe ɗo, ɓe letta on ɗo lette. Lette. Ɗo hay gooto lettaaka e siga mum. Lette bonɗe, hiɓe anndi ɗum. Ko soppaaki williti annditini, boneteni. Eh? Wa antum onon ta'lamuna, eɗon anndi annakum no onon la taqata lakum bihi. On alanaa mo feere. Idha khala bikum, si tawi ɓe accidi on e makko. Ɗon anndi ɗum ka? Eh, meɗen anndi. Fa qalu, ɓe wi'i, ɗon direct ɓe accaali o ɓeydani ɓe goɗɗum. Ɓe inni, "Sadaqta, wallahi, a wowli goonga." Ko goonga ni ka? A wowli goonga. Fa ma ra'yu indak? A ko feere on nde jooni maranɗaa men? O anndi ko woni goonga. Si neɗɗo wowli a tawi ko goonga wowla. Ko yewti ko a tawi moodi ɗo no mari nafoore. Lanndo mo feere kisan ka. Hannde no julɓe a nanay ɗo goɗɗo, a aray ɗo waajoɗaa mo bena. E, no hannde o yewti goonga, wallahi. E, Ceerno en ɗon kelɗi. E, no maaku mo ngun no maaki, wallahi ko goonga. E, on jaaraama, yo Allah waɗu barke e mon ɓe waynitooɓe on. Ka. E, jooni a wowli goonga. Ene ko ko wowlaa ɗo, ɗo mari ɗin ellaaji ka. E, o lanndataako non feere no yaltiron e o problème mon ɗo. O, ko ɓe duwano ma ɓe holla ma kamɓe ɓe gaynino ɓe. Ka en alaa yiide ɗum. Darotooɓe wallahi ko ko maako ɗon ɗo ko goonga. E ɓe waawi, e ko goonga laaɓuka pelleti ko ni jamaa woniri. Min tigi hoore an ko ni mi wuuri. E ɗum no hulɓini nani, awa Allah waɗu barke mon ɓe waynto ɓe. Ɓe desidi non kon ko wiiɗon ɗon. Pellet ko non mi woniri kono mi alaa iwde. Hari le qirritagol no jeya feccere tuubuubuyee ka. Al iqrar bi dhanb. Kamɓe ɓe qirritike ay ɓe yehi kadi. Yusirruna ala ma ɓe yaade ɓe duumoy ko ɓen no gollude ko. Si goɗɗo haalanii ma tawi ko wowlan ma ko goonga, lanndo mo feere o walla ma ka. Ko ɗum waɗi ɓe inni, "Faman ra'yu indak?" Addanii men feere nde marɗaa nde. Waɗi non ɗo min ukkike. Ko ko wiiɗaa kon. Fa qala, wi, "Ar ra'yu indi." Ah, ko ɗum ɗo ɗaɓɓayno. Solution fof ko yewti ɗo fof ko ɗaɓɓuno ko ɓe ɗaɓɓirmo feere. Ɗum ɗo tun o ɗaɓɓuno. On anndi e nokkeeli goo, yimɓe bonɓe naaday nawnaaje e leyɗe goo, ko ɓe ɗaɓɓiri ɗen ɗon nawnaaje, naa fii yo yimɓe ɓen maayu tun ka leyɗe ɗon, ka ɓe naadi ɗon. Ko ɓen ɗaɓɓiri ɓe lekki. Ko lekki ɓe moƴƴini, ɓe heɓaali no ki soodire. Ndaare non feere no kin ɗon soodire. Ko ɗum ɓe ɗaɓɓi. Ɗo kadi, ko ɗaɓɓuno ko ɓe landa mo feere o haalna ɓe. O inni, "Ar-ra'yu indi." Feere nden kanga, "Alla tuqatilu wa tanhabu ma'ahum," wondude e Quraysh Ghatafan, "hatta ta'khudhu," haa nangon, "ta'ifatan," dental, "min ashrafi," ɓurɓe teddude e maɓɓe ɓen. On nani? "Wa taj'aluhum," waɗon ɓe, "raha'ina," tiginde, "indakum," ka mon ga. Ko ɗo affaire on fof yehi. Ko ɗo teɓɓi ɓe. Ɓaa ɓe inni mo kon ɗon feere nde, inni ɓe ɗani kon fa ton feere nde. Ɓe wulay tun ɓe hoota. O wi kadi ko ɓaawo to ɓe woni goy ka ɓaawo koosol. Onon hay diwgol ngol welanaa fii ɗo nder ga. O waata dogude. O wi jooni ko watton. Wata on tawtu ɓe hare nden few. Wata on jaɓu few haa yahon ɓe jonna on ɓurɓe teddude e maɓɓe, 70 ɓurɓe waawde hare, ɓurɓe wonde mokobaaɓe ɓe tata heddi koy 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 duncata fus, addon naadon ɗo. Haɓidon e ɓen. Si ɓe jonnaali on ɗum, on ukki ka o problème, on heɓi problème. Jooni waɗee ɗum. Oy ko ɗum mi. Oy wa bi dhalika, koy ɗum ɗon. Tahmilunahum, ko ɗum fawoton ɓe ala qitali Muhammadin, e dow haɓugol Muhammad on maaku wonde mon, ila an tantasiru alayha, nde fowluɗon e dow makko. O wi si on ƴetti tedduɓe maɓɓe ɓen fof, ɓe anndi mokobaaɓe maɓɓe ɓen no nder ga, ka tata mon ga. Ton alaa ko heddi koy ko waawi, ɓe haɓon. Ɓe wakkiloto haɓon haa nde fowluɗon Muhammad. Kono si on accitiiɓe ɓe, ɓe wulay tun ɓe yaha. Aran heɓi problème, alaa ka yahu. Ko joom woni waɗde grève. On anndi julɓe ɓen no waali ɗaani, ɓe anndaa o programme ɗo non yaarde ka. On anndi le hari ɓe huliino, hari naafigi e ko ley gonɗinal dogiino. Menen cuuɗi amen ɗin fermata ko ɓiɓɓe amen ɓe meɗen hulire ɗe yahi. Julɓe ɓen tigi e hoore mum maapike, est-ce que o gere ɗo ko honno? Ɓe yayaaɓe jasi gaawo. Joom men ƴetti gooto e maɓɓe goy, gooto pet. On no regilde, on ni no cikafa kan, ko kan ni no haɓeede. Kanko non ko par gorol woni haɓude. Ɓurɓe doole, ɓurɓe mettude haɓude ɓen woni haɓude tawa holla ɓe. O wi'i ko ɗum fawata on haa haɓon mo. So on haɓii Muhammad on, tuma on foolay mo. Aw yafna lanna akhiru rajulin, sakkitoode gorko min koye mon wa minhum e maɓɓe. Maa ɗum haɓon, si Muhammadu ko soit foolon mo maa o foola on, o wara haa hara e gooto heddaaki e mon, gooto heddaaki e maɓɓe. Kono daran fof maayi, ɗon on ko solution. Fa qaalu ɓe asharta, wallahi a tindini ko goonga. Ɗo, wa nasahta, a laaɓi kadi reedu. E no ay. Ebba jonni men solution, ebba laari ɓe anndaali. E no ay ma wallitike men ɗo. Thumma kharaja, refti o yalti min indin ka maɓɓe. Jooni hannde o aawi abbere ka, koye maɓɓe o yahi. Jooni ɗo, ɓe décidi ɓe yaana to woɓɓe. Ɓe yiiti ɓe tawi moodi ɓe alaano nde feere. O yalti ɗo, wa ata o ari kadi Aba Sufyan bun Harbi. Ko on ɗon kadi laamino Quraysh. Imo wallingo Ghatafan ɓen, ko musidɓe makko non, o tenay ɓen ɗo, imo anndi ka ɓe memante. Ko ɓe wona musidɓe makko ɓe woni yaande. O yaani Abu Sufyan, lanɗon. Qa'ida Qurayshin, général de Quraysh on. Wa qala lahu, o wiyani mo, wa liman ma'ahu, kanko wonɓe makko ɓen. Woni ya ma'shara Quraysh, ko onon jama Quraysh. Laqad araftum, ko haqiqa on anndi, wuddi lakum, giggol an ngol wonande on. Wallahi ɗon anndi ko mi yiɗi on kon Quraysh. Wa adawati li Muhammadin, e ngayngu an ngun mi jogani Muhammadu ka, ɓe wi wallahi meɗen anndi. Ɗaani Muhammad few, hiɗa yiɗi men kadi few. Ɗum men anndi ɗum. Woni wa laqad balagani, ko haqiqa yottike lan, amrun fiyaake, fa ra'aytu mi yi'i on fiyaake haqqan tentuɗum alayya e dow an, an ufdiya bihi, nde mi humpita on on fiyaake. Mi humpitike, mi yi'i fiyaake on fii yo mi haalan on fii o. Mi nanii nde mum. O inni ilaykum faade mon. Nushan lakum laaɓangol reedu, ala kono sharti on an taktumuhu, nde suuɗoton mo, wala tudhi'uhu anni, wota on saakutu mo hedde am. Wota on eto haa haalon goɗɗo annda ko min wowli. Ko ɗum tellement ko Abu Sufyan joji. Ɓe wi'i nde o guerre ɗo lanni fes, haɓaaka, fow hooti. Anndi marɗo hakkil taskoto. Abu Sufyan o guerre no lanniri ni, no ɓe décidiri ari. No problème ɗuuɗiri, no ɓe mariri ɗo doole nden ñande. O rocciri ɗo wa ngufo sabunde. Tawi maade kawre makko eni ɗum naani tun. O tefi, o tefi, o ronki faamude. Ko ñande hajju ngun, ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seeni hajju, o hayni Nu'aym bun Mas'udin no ƴawi ɓaawo Nelaaɗo no yaa, o inni, "Wallahi, Nu'aym ari naati Islam." Parce que ari hakkille makko jonnaaɗo ɗum rocci, fow roccanii tun. Annde Arabu ɓen ɓe mari qaida. Ɗum la tas'al an shay'in, fas'al an sababihi. Ka, ta lanndo fii huunde nde, lanndo ko nde waɗani. Si goɗɗo yani ɗo jooni, en doit ndaarde tun ka o yani ɗon, ka en ndaara ko liɓi mo. Tawi kanko o jaɓa ɗum roccu tun. Oy, woodi ko waɗi. Ɗo be mi annda. O yii ɗo, o sartini taw, taɓe haalde, o haalnino ɓe kadi taɓe haalan e gooto. Jooni entre maɓɓe. Fa qaalu, ɓe wi'i, laka alayna dhalik. No woodan ma kon ko wi'ɗaa kon e dow amen. Wallahi, hay gooto firtataa gunndoo ma on. Wowlan min. Fa qaala, wi'i, inna Bani Qurayza. No Bani Qurayza ɓee ɗoo, qad nadimu, ɓe ninsi, ala mukhasamatihim li Muhammadin, e ko ko ɓe lunndi Muhammad. Ɓe ninsi few. Ɗum non mi humpiti ɗum non. Ɗon anndi non mi, hiɓe anndiri mo ƴoyre humpitagol piiji lugguɗi. Ɓe anndirno ɗum Nu'aym bun Mas'ud. O wi'i o humpitike ɗum. Fa arsalu ilay, ɓe winndoyi faade makko, ɓe neli e makko. Yaquluna, ɓe wi'a, inna no menen qad nadimna, men ninsi, ala ma faalna, ko men waɗi kon. Wo ɓe winndani Nelaaɗo lettre wonde ko ko ɓe geri ɗo, ɓe firti aadi ndin, ɓe tawti Ghatafan e Quraysh, ɓe ninsi. Ko ko ɓe aɗɗo ɓeni men ninsi few. Ɓe wi'no wa azamna, men fiɓi, men felliti, an na'uda, e dow nde men ruttoto, ila mu'ahadatika, e ko ahdunoɗen kon, wa musalamatika, e dow e accord ma de paix on, ko waddunoɗen ɓuttu kon. Men faalaama yiltitaade mo, men décidi non men waɗay ɗum. Ɓe maaki, fa hal yurdika, ɓe wi'i, ene weltinte, an na'khuda, nde men ƴettata, laka, wonande ma, min Qurayshin, e Quraysh, wa Ghatafan, e Ghatafan, rijala, worɓe, kathiran, ɗuuɗuɓe, min ashrafi, e tedduɓe maɓɓe ɓen. Wa nuslimahum, men ƴetta ɓe, men jonna ɓe, ilayka, faade ma, li tadriba a'naqahum, fii a taƴu daaɗe maɓɓe ɗen. Oy golle Nu'aym bun Mas'ud ne. O yaha o yeetoy to Quraysh, wo o nani Banu Qurayza no wi'a humpiti. Wo ɓe ninsi ko ɓe bonni kon. Jooni non ɓe décidi ɓe moƴƴintinay, kono jooni ɓay ɓe anndi fii yo ɓe moƴƴintin hakkunde maɓɓe, haray no lanndii ɓe ɓe wattitugol huunde. Ɓe wi'i enen, wo ɓe winndani Nelaaɗo ɓen jooni, enen no waalani ma. Ɓe ƴetta 70 ɓurɓe teddude ɓen e Quraysh, 70 ɓurɓe teddude ɓen e Ghatafan. Men mooɓindira, men adda ɓe ɗoo, men jonne, taƴa daaɗe maɓɓe ɗen. Enen waaway weldutude ɓaawo ɗum. O wi'i ka o yaari ɗon. On anndi non ko ɗum o haalani, ko Quraysh woni haalande. O yeetinoke Bani Qurayza. Wota dey, ɓe koy geron haa ɓe nela ɓe a jonna ɓe, ɓe ɓe woni sifanaade ɓe fii mum to. Ɓe anndaa o naati Islam. Alharbu khuda, ko ɗum Nelaaɗo sappinno on. Si Nelaaɗo sifantuno mo, honno naani ɓe maakirayno ka? Ha? Wonno naani, kono ɓay tun himo mari hakkil, ɓe wi'i tun anndu dow hare kan ko janfa yaw tun jooni ndaara ɗon ko waɗɗa. Allabibu bil isharati yafham. Ɓay o wi'i ɗum, wo o wi'i enen Nelaaɗo si min jonnii mo 70 ka Quraysh, tedduɓe maɓɓe ɓe wanaa dey ñeke ñeke, ko tedduɓe ɓen. e ka Ghatafan, ene a taƴi daaɗe maɓɓe ɗen e welda e hoore ɗum. Wo ko ɗum ɓe windan Nelaaɗo. Summa refti, nandamma ilayka, men takko non faade ma ila muharabati, men haɓugol ɓe kadi. Ande wari ɓe ɗa fof, men ara non men walla ma e haɓugol ɓe. Hatta taqdiya alayhim, haa gayna fii maɓɓe. Fa arsala ilayhim, wo Nelaaɗo nelti e maɓɓe, yaqulu, Nelaaɗo maaki, naam, miɗo ƴetti. On anndi ɓe fenaande ko dagotoo ko nokkeeli tati ka. Ko fenugol e hare. Enen Nelaaɗo windi ɗum. Nelaaɗo maaki ko wii ɗo, kono ko e hare ni. E fenugol fii moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. E fenugol hakkunde aade e ɓeyngu mum. Edde non ka aade e ɓeyngu mum, karamokooɓe na tafsirgol. Si o waata nde faare a wi, "E, a ñaami tun, a ɓenniri karan kanko tigi mo renti, ay kanko karan o ñaamirani." E, ko buy waawɗaa nde, fo annda a sabotiima. Na ɗon ƴettirta. Himo o ndaaro ka ndaaro ga o tawa moodi ŋari alaa ɗo, ɓe yurma lan ɗo dey. Wi'a, "E, ko buy labaɗaa." O ƴettirta ɗon. Ko a ndaare ka tata no yaasoyɗa, mantiraamo ton. Mi anndaa sen faamde koye toɓɓere nden. E? O anndi no ay maral tun wiiɗo, aw Quraysh firti marsi. Ka. Ko naɓu ka tawata no faamo. A mantiriimo ɗo ka kanko tigi anndi ɗon na goonga. Aray a bonni. En faami ɗiɗo tati. Ko heddi kon alaa. En faami. E ko ɗum waɗi so wii, wo Nelaaɗo winnditani ɓe ka lettre, wi'a, ɗon on meɗen jaɓi. Yew men waru ɓen ɗon fow, welditen men ƴetti. Ko homɓe wona haalaneede ko wareteeɓe ɓen? Anndi ɓe ellaaɗi. Ɓe wi'i wo, fa in ba'athatil yahud.